Assalamualaikum, kembali lagi ke YouTube channel kita RKA Official. Kali ini aku akan membuat strap masker tanpa menggunakan stopper dengan bahan batu pecah. Simak ya cara buatnya. Bahan-bahannya ada kristal ceko 4 buah, kemudian pembatas kristalnya 2, mutiara 8 milinya 4, batu pecahnya 16, kokot udangnya 3, ring O nya 4, ring bakarnya 0,7 milinya 1, rantai 50 cm 1, kodokannya 4, stopper ladanya 4. Alatnya ada tang gepeng, tang jepit, tang potong, dan tali senarnya aku menggunakan ukuran 0,3. Langkah buatnya, yang pertama kita siapkan senar, kemudian kita masukkan stopper ladanya ke tali senar, kemudian tekan stopper ladanya dengan tang gepeng ya. Setelah itu kita masukkan kodokan ke tali senarnya sampai ke stopper ladanya, kemudian tekan kodokannya. Setelah itu masukkan batu pecahnya 4 buah, kemudian kristal cekonya 1, dan mutiaranya 1, kemudian pembatas kristalnya 1, kemudian mutiaranya lagi, kristal cekonya, dan batu pecahnya 4 buah. Setelah kerangkainya sudah dibuat, sekarang kita masukkan kodokan. Kemudian kita masukkan stopper lada. Setelah itu, tali senarnya yang ujung kita masukkan ke stopper lada dan kodokan serta batu pecahnya.
Ditarik ya sampai ujung tekukan senar di stopper ladanya itu hingga mengecil. Kemudian jepit stopper ladanya hingga gepeng pada tali senarnya. Tutup kodokan hingga rapat ya. Kemudian potong tali senarnya ya. Sudah jadi rangkaian strap masker yang pertama. Kita buat untuk yang kedua ya, dengan cara yang sama. Setelah jadi rangkaiannya, kita gunakan ring O sebagai sambungan antara rangkaian dengan rantai dan kokot udangnya ya. Simak cara buatnya ya. Oke, sudah jadi ya strap masker 2-in-1-nya. Untuk penggunaan yang berhijab, caranya kokot udangnya dijepit ke ring bakar seperti ini. Cantik kan hasilnya? Terima kasih ya sudah menyimak dan menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih.